bez matki, bez ojca, nareszcie sam do końca. Dobra, dobra, zamach się zamknij! Nienawidzę cię! Nienawidzę zawsze tych dziewczyn, z którymi spółkowałem, chociaż ich nie kocham. To jest obrzydliwe. Obrzydliwe. Gdy seks bez miłości to jest porno, wyjmij wóż. A skąd mogę ci ufać? No, czemu mam ci ufać? Jakie mam podstawy, kobieto? Przecież ty masz całkowitą amnezję. Z tego co wiem, raz pamiętasz, raz nie pamiętasz. Bóg daje mu sobie. Jak ty możesz wiedzieć, czy spałaś ze mną, czy nie? Jak nawet ja tego nie wiem. Proszę cię, nie rozśmieszaj mnie! Podejrzewam, że przespałem się z tobą, bo mam doła. Prawdopodobnie właśnie przez to. Właśnie przez to. O tym to poznaję. Nienawidzę mechanicznego, przemysłowego, instrumentalnego seksu z obcymi kobietami, do których nie czuję nawet pogardy. Tylko przeraźliwą otchłań. Pustkę. To obce ciało pod rękami, które równie dobrze mogłoby być ciałem zwierzęcia. Obce ciało bez żadnej twarzy. Pa! I po tym wszystkim i leżysz, oddychasz. Twój oddech jak przejeżdżające samochody. Jak bijące syreny, jak opadające cienie. Wszystko jest takie śmieszne. Ślina, sperma schną jak deszcz. Bo to są soki miłości. Soki miłości. Ślina. Sperma. Białko jajka kurzego. Woda z mąką ziemniaczaną. O, no to 5 minut, jesteś matką, nie ma co. Dzieciaka zostawiłaś, o tak, w ogóle mi nie mów, wolę nie myśleć, kurwa. Dzieciak sam w przedszkolu, dzień i noc, sprzątaczki już poszły, woźny poszedł, on doszedł tam z kałuży moczu i ciście w ten samochodzie. I bo co ma robić, no? Co ma robić, no? Co? Wszystkie zabawki się z niego śmieją, okej?